Jangan lupa langganan YouTube channel kami dengan cara buka YouTube, cari Studio 703, tekan tulisan subscribe, tekan tanda bel, dan subscribe dari Anda sangat membantu kami untuk tetap berkarya. أمي، ثم أمي لحتى آخر يوم في عمري. حبي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خير حدا خير في دربي وعايش فيه. أمي، ثم أمي لحتى Mak, lauk apo, Mak? Aku lagi lapar. Di meja itulah, sayang. Ada lauk balur itulah. Apo? Lauk balur? Tak naruh lauk ayam. Yang tadi lah umak enjuk ke anak yatim, Nak. Kelem nak ngenjuk anak yatim ya. Anak tak aruh umak bae nak lurus sih. Ngabisi duit bae. Anakmu iko yang spesial kah? Astagfirullahaladzim, Nak. Anak yatim itu wajib kita santuni. Ai, sudah lah, Mak. Dasar kamu iko gilo. Astagfirullahaladzim, Nak. Astagfirullahaladzim. Mano HP ku? Oi, Mak gilo. Mano HP ku? Oh, jangan nak ngurusi hidup gue. Urus bae hidupmu. Dasar umak kamu. Woi, Nak. Tak boleh ngomong mak itu. Aku kan umakmu. Jangan jadi anak durhaka, ya. Tak usah nak ceramah, eh. Kau tu lah tuo. Kalu mati ngantuk lagi kau tu. Sekok lagi. Umak tu jangan getah pasal gino. Kalu dengan anak yatim baek nian. Cubo dengan aku, anak seorang lagi tak dilurui. Kau iko umak durhaka tu. Mak, minta duit. Oi, Mak, minta duit. Kalu orang ngomong tu jawab, oi, pucat tak ada mulut dia. Oh, gilo orang ni kau. Mati kau, mati. Itu dia dompet. Cak getah basonyo pulo jadi umak lah. Ya Allah, ya Tuhanku, apo salah hamba, ya Allah, hingga anak hamba menjadi durhaka terhadap hamba, ya Allah? Apa yang harus hamba lakukan, ya Allah? Ampunlah dosa-dosa anak hamba tersebut, ya Allah. Tuntunlah dan bimbing dia, ya Allah, agar kembali ke jalan-Mu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Nah, aku ado caro, mak mano umak cepat mati. Nyari preman itu be, ya. Kak, aku ado duit, Kak, eh. Kalu kamu pacak munuh urang. Siapo nak kau bunuh? Aku lah lamo nian tak munuh urang. Aku ado duit 10 juta. Kalu kamu pacak munuh umakku. Oi, Jang. Nak gilo kau. Umakmu sorang nak kau bunuh. Kemano utakmu, Jang? Aku iko, Jang, lah 30 taun jadi preman. Tak pernah munuh umak urang. Doso paling besak itu, doso kau paling derhako dengan umakmu. Itu doso paling besak, Jang. Astaga, kau iko, Jang. Kecik-kecik lah pacak nak munuh umak. 20 juta men kamu galak. Jangankan 10 juta, 20 juta, semiliar, Jang, aku tak galak munuh. Ngapo kau tak bunuh, men kau tak bunuh nak balik? Hah, kau? Ya Allah, baru iko lah kau melihat urang nak munuh umak. Aku ko paling takut dengan umak, yang keduo dengan bini. Kalu tak dinjuknyo. Tak umak, tak preman, samo bae buyan. Aku nyesal nian lahir dari perut kau ini. Awak lah tuo, sumpah mati dio. Aku lah nyuruh preman itu munuh, masih tak setuju jugo. Lamo pulo betino tu mati. Men dio mati, reto yang pacak pasti aku. Apo racun tikus bae umak iko. Biar dio mati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك Woi, umak gilo. Mano makananku? Aku lapar. Kelop nyanyi lah. Lah mano pekak. Taruh ambek nian, woi. Ya Allah, ya Tuhanku, sabarkanlah hamba, ya Allah, sampai anakku menjadi anak yang berbakti kepada hamba, ya Allah. Berilah dia hidayah-Mu, ya Allah. Hamba tahu dia salah, ya Allah, tapi hamba tetap sayang kepadanya, ya Allah. Janganlah turunkan murka-Mu, yakin kelak dia akan berubah menjadi anak yang baik, ya Allah. Kembali ke jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, hamba sadar, ya Allah, bahwa Sultan itu bukan anak kandung saya, ya Allah. Ya, tak pernah menganggap dia sebagai orang lain, ya Allah. Jadi selama itu aku yang bukan anak kandung. Jadi aku ni anak yatim, anak pungut, anak yatim yang selama itu aku benci. Amin ya Rabbal Alamin. Ngapo, Nak? Jangan nangis. Mulai sekarang, apa yang Sultan inginkan akan Umak kabulkan. ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. حبي من أول حياته هم همي، اللي كتر خير حدا خلى في ذنبي وعايش. Maafkan Sultan, Mak. Aku lah durhaka dengan kamu. Padahal kamu lah sayang nian dengan aku. Aku ingin bungut di panti asuhan. Aku ni tak itu nian dengan kamu, Mak. Maaf, Mak. Dan Umak minta maaf sekarang ya. Walaupun kamu bukan anak kandung Umak, tapi Umak tetap sayang dengan kau. عامل لها تمثال اللي طيبة قلبها فوق الحياة. Selama itu aku salah nian dengan kamu. عامل لها تمثال اللي تعبت، اللي تعبت، اللي ربي. Allahu Akbar. عامل لها تمثال. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, Nak. Kau berubah lah, berubah benar bak iko. Mak sayang dengan kau. Lagi kau masuk pondok pesantren, ya. Biar jadi anak baik lagi, jadi anak soleh, guna bagi nusa bangsa dan agama, ya. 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 Mak, kagek tolong budak yang itu tu, Mak, eh. Undang pulo siko. Oh, ya, insya Allah, doakan bae agar murah rezeki, ya. Ya, umak iko bak jugo kan, nang rezeki pacak kito nyantun anak yatim, ya. Umakku sayang, umakku sayang, umakku sayang, ah. Umakku sayang, umakku sayang, umakku sayang.